Imbonerakure shirira, abakenyerarugamba kenyera zigume. Naranezerewe cyane ndiko ndakurikirana ingene abanyamigambwe bariko bariyamamaza n'ingene bashikiriza imigambi yabo. Icanejereje kuruta vyose nuko nasanze bose imigambi yose CNDD-FDD imaze kurangurira abarundi bose barayishima, nta n'umwe yayineguye. Nasanze ata gisata na kimwe tutarakorako, nabo bavuze ko twibagiye. Nongera nezerezwa nuko bose bavuga bati ngiye kubandanirizako. Mbega uhagurukije iyo mashini n'uwo yakira ubunyene ninde yogenda ku muvuduko mwiza? Nuko twe turazi barabara ducamwo, turazi n'ingene iyo mashini imeze, ngo akari mu nda y'ingoma. Ehe, hariho babigwa hashashe iyo babonye ibintu bimeze neza cyane ngo na jewe notwara. Ntivyoroshe. Twibutse iyo twaje tuva, turabona neza yuko turi mu nzira itomoye. Igihugu mwebwe nyene murazi iyo kiva. Umugambwe CNDD-FDD watoranye igihugu cari carafutanye, mwese murabizi, si ivy'imbeshere. Cari carafutanye kuko ubwa mbere cari igihugu kirangwamwo amacakubiri. Ntawarazi neza yuko mu Burundi ikibazo c'amoko cobaye ikibazo c'umugani, kuko wamenga ni ihanga ririmwo ni igihugu kirimwo amahanga menshi. None ubu abarundi barumva ko bari mu gihugu cabo c'amata n'ubuki. Ntawarazi yuko amacakubiri no gukumirana vyoheze muri iki gihugu. None ubu aho umuntu wese ashitse ni wabo, arisanzura. Nta numwe yibaza ko yobonye umurundi atacitwaza ubwoko kugira ngo aramigwe n'ivyiza vy'igihugu. Ico twabonye nuko twasanze cari igihugu cari carizizwe n'agatima k'ubugunge. Nta bwoko na bumwe bwateye ayo macakubiri. Twasanze ayo macakubiri yari yatewe n'uburongozi bubi. CNDD-FDD yaragarukanye abarundi barumva ko ari abarundi, bariyumva. Ico ni ico gushimirwa, dukomera amashi umugambwe CNDD-FDD. CNDD-FDD yatoranye igihugu carimwo amaganya n'amarira. Nta murundi aryamye yamenya ko buca. Kandi ahanini hose vyatumwa n'uburongozi bubi. Nico gituma ubu ico twakoze mu mugambwe CNDD-FDD kwari ukugarukana umwizerano hagati y'abarongozi n'abenegihugu, kuko twari tugezaho umurongozi atacitwa umwenegihugu. None ubu ubwo bumwe hagati y'indongozi bwaramaze gushinga imizi. Igihugu cari igihugu c'umwiheburo, umwe wese ntiyabona ejo hazoza. Ariko uno munsi umuntu arapanga umugambi akavuga ati ngira ndime nzobirya ejo. Nayo kare wavuga ngo uwabirimye siwe yabiriye. Ubu vyarahindutse, igihugu carahindutse, ntigikiri ca kindi. Igihugu cari igihugu c'umusaka, cari igihugu c'umusaka. Nimwibuke nyakatsi zari ziri muri aka karere turimo. Aha hariho umuntu yari yateye imbere muri aka karere, hanyuma munsi umwe adugana abana ngo baje kuraba iyo avuka, basanga sekuru aba muri nyakatsi. Abana b'Ibujumbura ntibwari bwabona inzu y'ivyatsi. Ngo kuwa mbere basubiye ku ishuri, ikiyago ca mbere umwana yavuze ati: "Twaraduze ruguru, papa aratuduganye ruguru." Ngo murazi ruguru ingene hameze? Ngo hariyo ivyari binini binini, ngo bamwe ibinyoni umengana abantu. Niwiyumvire kuba mucari nk'inyoni intuzewe. None ubu iyo ndiko ndazunguruka muri aka karere nkaraba amabati umwerasi ya, ndumva nezerewe cane. CNDD-FDD nikomerwa amashi. Aha hirya gatoyi muri komine Rusaka, gaha impande gahagufi nyene aha muri komine Rusaka, je narahaje mu 2004 tuzaranye n'umugenzi ahavuka, n'ubu twaba turiko turarabana dutwengana. Nyamugenzi twaraduze, jewe nari umu officier, nawe yari umu officier w'umugenzi, anjana iwabo hajya hirya, ndaharaba, arantembereza mu mihana yaho hirya, turatembera. Hanyuma nca ndamubaza ikibazo, ntimbwiza ukuri, ni ngaha ntimuteka iki? Aca nyishura ngo duteka umutwe. Ni hanyuma mukarya iki? Ngo turya imisaya. Ngo kuko gaha igiterwa mbumbarugo ni umugano. Siko byari bimeze mu 2005 ga yemwe. Mu 2004 aha narahatembereye mu mihana hajya hirya. None ubu iyo ndiko ndahatembera, naragarutse iwabo nyene kuhatembera, ncasanga hari imirima y'ibiraya, nsanga bari mu bwishaza muri ya nyovu nabona ya migano, usanga basigaye bayiziguriza hariya. Inyovu yaragiye, ubu ni indya ziribwa. Nca ntehe, ntitwarakize turi bamvuye kure. Bwira mugenzi wawe, turakava mu gisaka uje mu gisagara. Urazi gusonza ugataha mu nzu, ima ry'amazi rikakugwa mu gutwi, ibikogoshi bigukorokerako. None nagira shimire abagumya banga, ubu na ntawe nikora ata mu nzu y'amabati bariko baramwubakira. Mukomerwa amasha abagumya banga, birahimbaye. Abaho hirya mu kike barabizi aho imayuyu ingene inzara yarakubita ko umwaka utashe. Naraje ndabereka umuti, ndabwira nti ibi vyatsi bitaribwa mutabihinduye ivyatsi biribwa, inzara ibakubise mukiriko. None ubu naragiye ya soko y'imayu, usanga bariko barayagura. Kare ataco bashoranutse, kare bahurira ku isoko bose bafise ibitebo bagiye gusuma atawashoye. Ni none isoko muriko muyigira bamarira iki? Ngo turindiriye ab'imutambu, ngo nibo bazoshora ngaha. None ubu abanyamukike bararima, bakimbura, bagashora, mbere bagashora n'i Bujumbura. Yo, nimukomerwe amashi abanyamukike. Murumva ingene twavuye habi, twavuye habi, twavuye habi. Aho hambere hahise indongozi mwazibona ryari? Nk'iyi nkuru ndiko ndabatera, mwari bwawe n'umukuru w'igihugu abatera inkuru nk'iyi? CNDD-FDD yarazanye ibintu, yarazanye ibintu. Ndibuka abanyamukike barimbuye ibiraya vyinshi, hanyuma imodoka ngo zigire ngo zishore i Bujumbura, ibarabara rica rirashaya. Baca banyandikira message muri WhatsApp ngo nawe watubwiye turime, ngo turabuze aho ingere dushora, ngo kwibarabara ngo ryase ntiryase. Nanje ndaje, ibarabara ritegezwa gukorwa muronke aho muca mu gushora. Ntituri kwishante ibarabara hajya imukike kugira ngo muronke aho mucisha ivyimburwa vyanyu mubishoye kw'isoko. Noneho muca mugira n'akandi kabirya muti dukeneye n'ingenzi, abanyamahanga baze kutugendera. Ubu akaduga ntigashika giheha. Mugo bwa mbere bagiyeyo n'amaguru. Erega iterambere ni iryo nyene. Mu muzoza mubona umuzungu avuye muri Amerika azana akaduga akagenda gushika hejuru iheha, agaca asiga amadolari 1000. Ni iterambere mwari muzi ko ari iki? Ni iryo nyene. Iterambere ni iryo nyene. Mbwira aho mwari mwabonye umukuru w'igihugu wandikira aka message WhatsApp, mwamwumvise? Ibi rero ni muri wa mugambi wo kwegereza ubutegetsi abenegihugu, kugira ngo abenegihugu, abatware n'abatwagwa bose babumwe, kuko umutware ava mu benegihugu. Uba bamugira mutore ntibavuye muri mwebwe nyene. Nagira nje ndabakebura, mumenye ko mwatowe mu benegihugu, muzogaruka mu benegihugu. Muntu uzocunyika ntugaruke, tuzoca tugufuta. Utegereza kugumana n'abagutoye kugira ngo wumvirize ibibazo vyabo, ubafashe gutora umuti. Umukuru w'igihugu ategerezwa kumenya ingene abenegihugu baramutse ku munsi ku munsi. Nico gituma ngaha je sinaje kwitoza, naje gutoza, naje gutoza. Muntorere koko ibishigikizo vyanje bikunda abenegihugu nkuko ndabakunda. Mutoye uwanka aha rero dukeneye ko mudutorera indongozi ababaserukira bazoshobora kumfasha, mukampa ibigaba. Urumva ntacyo twaba dukoze. Inkerebutsi zirihe muri CNDD-FDD? Inkerebutsi zirihe? Aha mugende mubwire n'abandi bo mu yindi migambwe muti wa muhungu we, ntiduhombe ngo turekure iciza twafashe, ingo twese dutore CNDD-FDD kugira tugire urunani tuja mu iterambere. Abo mu yindi migambwe ntimutinye kuja kubigisha, bigishe n'abatwara imigambwe. Narumvise umugambwe wa mbere wavuze uti kubashinga amateka murahunda amajwi CNDD-FDD. MSP yaramaze kuvuga ihagaze. Genda mubwiye n'iyindi migambwe yose utireka konona amajwi kuko ntuzotsinda. None ari ngaha yonyene ntatsinda, amajwi ari ngaha yonyene aratsinda. Mugabo dukeneye urunani, abarundi bose tuje hamwe, CNDD-FDD itogwe 100%. Genda mubigishe nivyo nyene kugira ngo haboneke 100%. Igihugu cacu mubona twagikuye kure. Uburundi bwari bwarahariwe ivomo. Umurundi aciye mu bindi bihugu yagendera bundabunda, benshi barahindura n'amazina, bakavuga ngo Jesse ndi umurundi, ugasanga yita umu Nigeria. Kubera iki? Cari igihugu cari carahariwe ivomo, wari umuzigo mu makungu. None uno munsi Uburundi busigaye ari inyishu. Ubu bakeneye amahoro bahamagara ingabo z'i Burundi. Ubu bakeneye umuntu abereka ingene iterambere rigenda, barondera Uburundi. Uburundi bwatowe ko buba aribwo burongora umugambi w'ugwaruka w'amahoro n'iterambere ry'ugwaruka muri Afrika. Igisagara ca Bujumbura ubu n'umugwa mukuru w'ugwaruka rwa Afrika. Ivyo vyamaze gutorwa. Kubera iki? Uburundi busigaye ari inyishu, ni igihugu c'umwizero imbere y'amakungu. Ivyo vyose kubera iki? Imigabo n'imigambi y'umugambwe CNDD-FDD. Uburundi cari igihugu c'akajagari, muravyibuka. Uwufise igikenye wese aca avuga ngo nshaka kuba umukuru, agashaka kuba umukuru ku nguvu. Igihugu cari c'akajagari. None ubu abenegihugu nibo bitorera indongozi, bakitorera muri bo nyene ababaje imbere. Ubu nta wipanga, abenegihugu nibo bagupanga. Ivyo vyose kubera imigabo n'imigambi CNDD-FDD yazanye. Oh, birahimbaye, birahimbaye cyane, birahimbaye kubona uno munsi abarundi twese twicariye hamwe, ntawe uciyumvira ikibi ku wundi. Ubu twese dufise umwasi umwe yitwa ubukene, kandi duteza kugwanya tukamutsinda. Nico gituma uwo mwaka twawise umwaka rimwe, umwaka wa mbere mu nzira igenda ku Burundi buteye imbere. Nico gituma nipfuza ko twese abarundi twungurunani, tubanze twitorera abashinga amateka kugira baze badutorere amategeko meza, bongere baze baratoroka ivyiyumviro vy'abenegihugu kugira ngo tubikorere ko mu iterambere. Uwo mwaka ni uwa mbere ushira Uburundi buteye imbere. Ivyo twakoze vyose rero Hajya twari ku mushinge, twari ko tugira umushinge. Ubu rero tugomba kubaka inzu y'igorofa. Ahajya amazu y'amabati yose mubona yari imponjo, ubu tugira duce twubaka amagorofa, kuko ubu nta kuja kuba mu kabande ahatazoza amazi n'amatara. Ubu tugira tutangure kugira ibisagara bito bito na binini binini, kugira ngo muje ahantu muba mufise amazi n'amatara. Hanyuma hariya mu kabande naho tuhagire uburimyi bwiza cyane. Uravye hariya nta miserege yari ihari, none hera ubu hari miserege. Kubera iki? Kubera ubu dukeneye iterambere, dukeneye umugambwe mudereva utujana. Uburundi rero bwaravuye mu kajagari, Uburundi bwarasubiye ku murongo. Nimurabe mbere ubu n'imigambwe irahiganwa, umwe wese akivugira ibyo ashaka. Uburundi amategeko ntiyakora, none uno munsi amategeko arakora. Ubu ntawe uciyita igihangange. Mugabo kare hariho abantu baja hejuru y'amategeko. Aha rero hariho abantu bama banegura ibintu gushikaho ntuzewe barondera n'inka ico boyituka, babonye ivyibushe bagaca bayituka ngo ifise icebe rinini, kandi aribwo bwiza bw'inka. N'umugabo CNDD-FDD rero warazanye ibintu, bararondera bati none tunegura iki? Baratevye igihe numva umunyepolitike muri abo yamamaza ariko arabesha ngo umukuru w'igihugu ari hejuru y'amategeko, ngo ntahanwa naho yoba yahemutse. Ncavuga nti none uwo munyepolitike atazi gusoma n'ibwirizwa shingiro azotugirira amategeko gute? Kandi nkubavuga ngo bamutore atazi no gusoma ibwirizwa shingiro. Ibwirizwa shingiro ry'u Burundi riravuga ko umukuru w'igihugu ahemutse, inama nshinga amateka na nkenguza amateka baja hamwe bakamushengeza, agaciribwa urubanza muri sentare nkuru y'igihugu. Hariho sentare nkuru y'igihugu. Mugabo umunyepolitike ntavyazi, ntasoma ibwirizwa shingiro. Je mbwira umunyepolitike ashaka kuba umushinga amateka atazi gusoma ibwirizwa shingiro, yo umushinga amateka wahe yotora amabwirizwa gute? Natwenze ngo aho rero ngo ararose ngo yuko avuga ngo CNDD-FDD ngo hariho abaruta abandi mu mategeko. Oya, ntawe uri hejuru y'amategeko muri CNDD-FDD. Shaka ubende, iyo umenje urahanwa n'amategeko. Ico ni ikintu gikomeye umugambwe CNDD-FDD wazanye, kuko siko vyahora. Kare hariho umuntu bavuga ngo akaruta kandi karakamira, ngo urubanza rwamarukukira uwiganje. Siko vyari bimeze. Mugabo ubu niyo bakurenganije, twarazanye ziriya sentare zo kumugina kugira ngo abarizo zitatura amatati hagati y'abantu. Duca tugira urundi rwego, inama nkuru y'ubutungane. Iyo nayo warenganijwe ukabona abacamanza bagucirirwa ngo ndagonde, uca witwara tukagutunganiriza. Je nirirwa ndatunganiriza abenegihugu, nsanga imanza baciza ngo ndagonde tukazigorora zikagenda neza, turazigorora. Ivyo ntaho vyari vyarakabonetse. None kubera CNDD-FDD ubu hari igihugu gishingiye ku mategeko, atawugendera ku wundi, atanumwe ari hejuru y'amategeko. Mpora ntwenga iyo bariko baravuga ngo ibintu birazimvye, urubarondera ivyo banegura ngo ibintu birazimvye, ariko arabivuga aba yicaye ku icupa rya Henekene mu kabare, agavuga ngo ibintu birazimvye. Icupa rya Henekene rimwe rigura ibiro 10 vy'ibigori. Icupa rya Henekene, amahera aguze icupa rimwe rya Henekene angana n'ibiro 10 vy'ibigori, mbere birenga, kuko icupa rya Henekene rigugwa ahari rigugwa make n'ibihumbi 15. Harimwo ibiro bingahe vy'ibigori? Mbwira. Harimwo ibiro bingahe vy'ibiharage mu icupa rya Henekene? Harimwo ibiro bingahe vy'umuceri mu icupa rya Henekene? Muga ariko aranywa Henekene ayisubiriza ngo ibintu birazimvye, ngo ararose gucanegura, ngo ararose icanegura CNDD-FDD. Ariko ari kuri Henekene y'ibihumbi 15 yakozwe n'umuhorande, ese yabapfumanywa Amstel yoyo ikozwe n'umurundi. Magaca avuga ngo ibintu birazimvye, akagendagura konde befu iburaya. Ngo irazimvye ikiro c'inyama ngaha kigurwa munsi y'irya kopo ya corned beef, agasiga akaboga hajya muri Tanganyika ngo agiye kugura isaradini, agaca avuga ngo irazimvye kandi yasize umukeke hajya. Ngo aho rero ngo bariko barondera ngo ico ngo botuka CNDD-FDD n'ingorane bizaniye, bagaca bazita izabo. Ariko ndanezerwa, uno munsi wahora yitwa Nyarucari, ubu ku mufuko hariko akantu. Ehe, murumviriza, barira ubu ni bamwe bahora biyita abakire. None umwe yahora yitwa Nyarucari, ubu kuna kitu mfukoni. Abakenyarugamba, kenyera zigume. N'inoti irimwo. Umunwa wose uronka ico ufungura, umufuko uronke amahera. Uwo mugambi wo tuzohemuka tuwuhe wose ukwiye. Nanezerewe ndiko numviriza urwaruka rwo muri aka karere kanyu. Hariho igiterwa twari twarapfishije ubusa citwa ikiraya. Uno munsi nasanze urwaruka babaye abamiliyonere kubera igiterwa c'ikiraya. Bamwe bambwira yuko bati: "Muzehe," kakarimbo bahejeje ngo saha gusa ntahandi, ngo turashaka kuhabona, ngo muzehe, ngo isoko ngo turimbura, ngo dukeneye isoko. Nagira mbwira urwaruka rwo muri aka karere, aha nyene mwijenda tugomba kuhazana ihinguriro rihingura amachips y'ibiraya kugira muronke aho mushorera, kuko twasanze aha harimbuka ibiraya vyinshi. Na musitani mu kikera ambwira ati: "Ubu ikibazo ni isoko gusa." Tujya rero tugire iyo soko kugira dukore amachips tuyashore hanze. Kare twayasuma hanze, none ubu natwe turonke ico dushora hanze. Iryo hinguriro rizoza nyene muri iyi komine ngaha iwanyu. Tuzorikora, rizoba ari iry'urwaruka, nirwo tuzobikora muri wa mugambi PAEEJ, kuko tugira dutangure guhingura ivyo mwimbura kugira ntibibaborereko, muronke aho mubishorera bihingure. Uwo ni umugambi ukomeye. Nico gituma ikijanye n'amahinguriro twabishize imbere. Ubu niyo ntambwe tugezeko. Gutyo umuntu abona ko afise isoko aca yimbura. Amahinguriro, bamaze iminsi bavuga bati umuyaga nkuba urakenye. Kuva mu 2020 nta kindi dukora atari ukugwiza umuyaga nkuba mu Burundi. Ubu turamaze kugwiza umuyaga nkuba inshuro zitandatu ku muyaga nkuba wari uhari mu 2020. Aho bukera hariho ingomero ubunyere tugira twugurure mu kw'12, tuzoba dufise umuyaga nkuba mwinshi ku buryo tubona neza ko atawuzogira ihinguriro ngo abure umuyaga nkuba. Ni ibikorwa dutegerezwa gukora. Amahinguriro niyo atuma iterambere riza. Kandi hagiye bavuze ngo amahinguriro atanga akazi, abantu bazi ngo uca uja gusaba y'akazi, uca ukora kugira ushore. None ushoye ntuburose amahera, hari ikindi. Murumva yuko rero turi bamvuye kure, kandi umushinge twawukoze, twarawukoze kabisa. Ariko ntimuvuye ngo gushika ngaha byari byoroshe. Muravyibuka, hariho abantu baguma bashaka kuguma bavuruga, dusunika nabo bakwega. Ivyo twarabibonye. Mugabo abo bantu twarahanganye nabo gushikaho nabo nyene bagororoka baja ku murongo. Ico nico ni ikintu co kwirata, kuko baratevye twese dufata inzira imwe, na cane cane ko tuzi ko atawuhinda umusozi. Amazi yacu uhitamo ko mujana. Uvuze ngo nani imbere y'amazi aragutwara. None CNDD-FDD yarabaye umusozi atanumwe ashobora kuwukuraho. Rero ico gihe ariko burya kuronka iyo shetani itabaho twari kumenya Imana. Ehe, mwe nabo baba bagomba kutwigisha. Ivyo rero bagize vyatubereye icigwa kugira ntituze dusubire inyuma. Twarabonye turiko turondera amahoro abatayashaka muguburuhiro, amahoro yaraje, ntituzosubira inyuma. Twari dukenye, turabona yuko kugira umuntu ave mu bukene ni ugukora. Twarakoze, turarima, turimbura, none uno munsi n'akanoti kariko. Twarize rero twaramenye, twarize twaramenye, twarabwiwe turumva, twareretswe turabona. Nico gituma tutazosubira inyuma. None mwumva nk'ubu twosubira inyuma vyogenda gutega? Basha ni ugukomerezaho. Ubu rero tugira tugire umuvuduko nyamuvuduko, kuko abagumyabanga ntabyo twigishanya. Muribuka tugitagura amakoperative yone bayagwanya, ngo naya CNDD-FDD. Ndabwira nti ibandaniriza, nibasaga harimo akanoti bazoza. None ubu usigaye ntembera mugaca mugenda muntekereye aho imifuko y'ibiraya, ingano, ubwishaza, muca muntekera. Kubera iki? Muriko murigina umwimbu. Ubu amakoperative barimwo agafeza, nabatembereye ndabibona cane cane ugwaruka. Ubu rero mwebwe abagumyabanga ntaco mubaza, ahubwo iyindi migambwe niyo igira ibabaze ngo mutuzaniye akandi gaki gashasha, kuko ubu mujeje kuja kwigisha abandi. Twebwe hano kwiginana gusa, twigina intambwe tugezeko, twongera turaba tunasonga mbere, turaba iyo tuja. Rero ubwa mbere ubanza kuraba uti mubanze mubabwire muti umutahe kugira dufate urugendo rugenda mu 2060, mu 2025 tubaza kubereka umutahe. Umutahe dufise n'uwuhe? Ubu utwaragenzuye igihugu cyose, dusanga ni igihugu gitunze, igihugu ciza. Ahantu ubona haturi wokwimba hariyo ubutare, twasanga ata hamwe hatari ubutare muri iki gihugu cy'u Burundi. Ni igihugu ciza cyane Imana yaduhaye, ni umutahe ukomeye, kuko ubu twaramaze kubibona. Iyumvira ahantu twari dufise ubutare mugabo akabuduhisha. Abiza aho hambere barabizi, bavuga ko ari igihugu ca mbere gikenya ubutare, ngo bavuga ko dufise ikizuku gusa, ubutare butagugwa hanze. Nabwo nyene twamaze kumenya ngene babuhingura, aho bukera buca dutangura gushora amakara avuye mu kizuku kandi tuyashore hanze. Aya mahinguriro ubu twamaze kumenya icari c'amahinguriro. Ubutare rero bari barahishije, none ubu bwose twarabubonye. Igihugu rero cyacu ni igihugu gitunze, gifise ubutare, gifise akayaga keza. Nimwibaze mu miseze wamenga abantu barihebuye ngo imvura ngo yataze. Mwabonye ko twejeje. Imana nikomerwa amashi. Imana yadushumbushyije. Iradushumbusha nyene. Kujya kwezi twabuze imvura, ikivuga iti nca ndabongera. Kandi Imana yabivuze, ahantu hari amahoro n'urukundo, abantu bakundana, Imana ikivuga iti nanje nzokugurura ijuru muronke imvura mu gihe cayo n'akazuba mu gihe cako. Dufise imvura, igihugu gifise imvura, uburimyi buca bugenda neza. Ubu twarabibonye yuko uburimyi aribwo buteza imbere igihugu. Naragize ibiharuro sanga uri umurimyi mwiza kuronka umuriyaridi n'ubusa. None urimye ibiraya ihegitari 5 zivamwo angahe gabasha? Ubu turamaze kumenya amahera ava. Amahera turahaza ari ngaha. Tufise igihugu ciza rero n'umutahe. Muze mubabwire muti umutahe wa mbere tuzanye ni igihugu. Ubu twamaze kugisesangura dusakira imwe itunga ryinshi. Iryo tunga n'umutahe. Ubugira kabiri, umutahe ukomeye, abagumyabanga bashiririye. Abagumyabanga bashiririye n'umutahe. Kuko mwarabibonye dutagura amakoperative barayanegura. Abagumyabanga bati twere turibishirira, reka tubereke ko ari agafeza. Bacatagura gukora, nibo karorero. Dufise abantu bataga karorero, abagumyabanga. Ubu indongozi z'abagumyabanga ngizirya nta numwe adafise ikintu yirata muhiri wabo. Ubu birahimbaye. Nimubona ko ubu umukira asigaje kubaka iwabo bigakunda. N'utagira itongo araronka akazi kuko acaja gukora ku wundi muntu. Abagumyabanga rero n'umutahe ukomeye kubona twamaze gushirira. Nico yitwa ndabwira nti genda mushiririze n'abandi, abarundi bose babishirira uko kujya ko bagumyabanga abarundi bose. Kandi kare tuvuze ngo shirira baca bavuga ngo nuguturira, naho nukugira ukanure mu maso ubone. Havuga ngo imbonera kure nimbi, umuntu ntuza abona n'ibiri inyuma y'umusozi ngo ni bibi, kubera bashaka ko tugwa duteye inyuma. Abagumyabanga rero n'umutahe. Ikigira kabiri ni iyi ntwaro ibereye ihumuriza bene gihugu. Aho bukera tugira tutangure gukorera ku ntara 5 n'amakomine 42. Igituma twagize intara 5 dushaka kuzikomeza hamwe mu ntara mugira umugambi w'iterambere uboneka ugakogwa. Ubu intara yose umushikiranganje azokwerekana ico azokorera mu ntara yose n'amahera azojanayo. Ku buryo rero ubu itunga y'igihugu tuzorisabikanya. Aha twagize amakomine manini ni kugira ngo muri conseil communal mwicare mugire umugambi muti mu intara ya Bujumbura tujya dukoranya inama za komine zose ni igiki cyo duteza imbere. Nagandabwire ko ivyo vyigwa nivyo twirirwamwo. Tuza turagira ivyigwa rero nk'ubu komine Bandaga muricara muti komine Bandaga ikintu cyo duteza imbere kuruta ibindi ni ikihe, mugaca mucizizira. Nk'ubu twarabonye ikiraya muri aka karere, nico gituma twagira twashira ihinguriro ikiraya, ubwishaza, ibigori, ingano, ubworozi bw'inka. Yo muri bugacagiye mwari mufise bwabuka, none ubu murakamabasha. Nagiye numva babwira ngo nkama amaritiro 15 ku nkimwe, ariko kare inka 5 bazikama akava mw'iritiro imwe. Mu iryo terambere ryo ryaje. Igitwa haryohera narahuye n'abakukuruke. Umukukuruke acambwira ngo he ntuze ngo ngiye kugura imodoka ashaje, ngo vyari vyarananiye kuyigura ngikorera leta. Ubu twaramenye ahari terambere. Ahari terambere ni mu bikorwa. Ubundi mutahi intwari ibereye yegera bene gihugu, kuko ubu muzobona muti Bujumbura dufise bije ingana gute. Aho bukera mwe mutowe babashinga amateka mwe mumenye ko mugira muje gikorwa, kuko vyose ni mwebwe. Ntimuze musubire ngo mugiye kuraba ngo umushikiranganje Bujumbura hazoba hariho ubuyobozi bw'intara bw'ubushikiranganje buca bushira mu ngiro ya migambi. Mugabazo ni mwebwe nyene wanyu bazashira mu migambi mwatunganije, ko dushaka ko dutora amahera azokora dukurikije ivyo. Amahera nagira yise yese butare ni ko twagira tubujemwo twaramaze kububona. Uwundi mutahe dufise, abarundi bose bamaze kwiyubaka. Ubu nta murundi atabona imbona kazoza. Ndabaze kubumviriza mwese no muryango mwamuvuga ngo imbona kazoza. Naba ibiswi by'inkona biri kwishuri avuga imbona kazoza yanje niyi, muriko mwiga muze mukora iki. Ubu rero kubera abarundi bamaze kwiyubaka, ubu n'umutahe. Ubu murambara gahuzu kakabafata n'umutahe, murasukuye. Ubu yo nciye ngaha mwibarabara ndanezewa cyane, shitse ngaha mwijenda ubu mbona abantu bisuku. Na hari ikiye nawe ndaca mbona miguru wazi gusa, yo bambaye ibikoti beruka kumeswa kuri karakara. Nimwikomera amashi abanyejenda. Urasanga umuntu yambaye urukoti ruheruka kumeswa rukiri mwibaro. None ubu ari abo nigeze kuvuga nti niko musa nabi nibiki mwe muraboro ngo yamuzehe ngo izi ni inkima ngo urazoza kuwa Mungu turabe. Isuku yo cenga ndabona abantu ko basukuye, ndabona no mu maso. Ubu ko nagashatsi mumwa ico gihe bavuga ngo nta mara mfise yo kwimwesha. Ubu raba ingene musa, raba ingene musa. None wewe waraye ubusa woba mwiza udatwenga uguma ujinyitse. Murye imisaya. Wa wundi yambwira ati turye imisaya. Woba mwiza ngo turye imisaya, mugubu muratwenga. Kare wamenga hari imbeho, none ubu nta n'imbeho ikihari. Iyo umuntu ateye imbere aronka vyose. Ubu n'umutahe rero iki turi uno munsi ni umutahe ukomeye cyane wo mu iterambere ry'igihugu. Hariho ivyo twubatse. None umuntu yamaze kubaka inzu yiwe nziza y'amabati azokubaka iyindi yiki? Niyo aba ari umugabo azoca azana abagore babiri. Ayo mahera yubakishije amabati aho yavuye harazivye haguma hazana. Ivyo twubatse rero ni umutahe, kuko warubatse inzu ntusubira kubaka iyindi, uca ukora uwundi mugambi. Twarubatse amashure ku mitumba yose. Ajya amashure ubu dutanguye kubona ko ari mato, ubu turabona ko ari mabi, kare twabona ko ari meza. Mu minsi za benshi batawe kubaka amashure y'amagorofa. Nico gituma twace tuba tuti akabirya nakaye, dutangure kubaka amashuri y'indaro. Kera warasaga umwana wo mu Kirundo yiga ngaha mwijenda mu ndaro, uwo mwijenda nawe ugasanga yiga Igitega, uw'Igitega yiga Ibujumbura. Turakenera yuko ubu urwaruka rukura ruza Uburundi, ruza Abarundi, kuko iyo mubana muri internat, umwe yavuye mu Kumoso, uwundi mu Bugesera, uwundi mu Buragane, mwese muri Abarundi, muca mwese mwumva namwo. Ejo uko nimwe muzoba indongozi, ni vyiza ko muba muzi Abarundi bo mu ntara zose, mukaba muzi n'imihingo yose, kuko nitworeka ngo wige kuri uyu mutumba ishure shingiro, uce ugira ishure ryisumbuye, uce wiga kaminuza hanyene, woba indongozi yahe utigeze ubona Uburundi? Nico gituma tugomba kugira amashure y'indaro, kandi ayo mashuri murumva yuko ubu dufise aho turirira, kuko tuza dufise amashure. Ubundi mutahe dufise igihugu cubahwa, aho Abarundi baja mu makungu. Kera hariho abari bagiye ari impunzi, none ubu barahinduye karangamuntu, bacavuga ngo ndi mu diaspora. Murumva iryo terambere? Uburundi kubera iki ntibugiteye isoni? Uwo n'umutahe. Nuvuga ubu abagwizatunga bo mu bindi bihugu barashobora kuza mu Burundi kuko hariho icizere. Uwo n'umutahe. Igihugu kirubahwa, kirazwi neza imbere y'amakungu. Ni ukuvuga yuko Abarundi barashobora kuja mu makungu, n'aba mu makungu nabo bakaza i Burundi. Uwo n'umutahe ukomeye. Hariho rero umutahe nawe uhambaye, imbona kazoza y'Uburundi. Ibi ndiko ndababwira nivyo muzobwira iyindi migambwe n'abatari mu migambwe ga, kubera urabona ntibaza ngaha, ntibaje kutwumviriza. Nimwe mujeje uca mubivuga mu mihana iwanyu, mubabwire. Erega hariho benshi batemera kuja mu migambwe, mugabo bo bakeneye igihugu. Mubigishe, babwire uti iyi mbona kazoza, uti waruzi yuko umuntu atazi yaja atazimira atanacererwa. Biswe vy'inkona mwavyumvise? Utagira yaja, utazi yaroye, ntacererwa, ntazimira, ahashitse hose haba ari aho nyene. None ufashe ibarabara utazi uroye, aho ushitse hose ntubushitse? Aho ushitse hose ubushitse, kandi uvuga ngo nacerewe kuko washitse. Imbona kazoza rero tumutera imbere, kuko uguma ugenda ukavuga uti habura iki, habura iki. Imbona kazoza rero y'Uburundi ni umutahe ukomeye cyane uzotuma tuza turirimbura turaba aho tugeze. Iyi ni mitahe ntuze wumvise uwo mutahe hari uwohomba. Muravuga ntibiraryoshe, ariko urabwira bene gihugu iyo muva niyo mugeze, uri kurigana nk'utahombye. Urazi uri gutanga icegeranyo utahombye. Ubu mutahe niwo utwereka ko imbere ari heza cyane. Imbere ni heza, imbere ni heza. Mugabe ikintu cya mbere kiruta ibindi kitigera gihara, gukomeza gutsimbataza amahoro n'umutekano mu gihugu. Turabizi, twarabibonye, amahoro umenya ko akomeye iyo uyabuze. Hariho abantu ngo iyo babonye amahoro yabaye murengera, baca babika iki? Bagabo, amahoro ni karahara mu ruganda, ntibacura kabisa. Ico ni igikorwa tuguma twese tubumbatiye, kugira igihugu c'abantu bafise umutima mu nda batekanye. Ubutungane butuma umuntu yumva ko atunganiwe mu mutima, atawuguhonyora ku gakanu, atawukurenganya. Gukomeza ubutungane, kuguma n'ubundi twegeranye, abarongozi abarongoye abandi be n'abenegihugu kuguma begeranye, ivyo ni ibintu bikomeye cyane. Igihugu gifise amahoro gishingiye ku mategeko, ibyo dutegereza kubigumya. Iterambere, ntihagire uzobabwira ngo uzonkorera iki, wewe woja kurima kwa ntuze, oya. Mugabo turavuga tuti tugira dutsimbataze, dukomeze imigambi iduteza imbere. Iyo migambi ntimuze murondere, nimwamurondera gutera imbere, muronderere mu bisata bitarenga. Ni ibisata novuga bishika bitandatu. Ubwa mbere n'uburimyi. Uburimyi n'Imana ari Imana igejeje kurema umuntu, yamushize mu murima ngo awurime yongere awuzigame. Ubuzima bwose buhagaze mu guhingura iyi si Imana yaturemeye no kuyizigama. Ntushobora kuvuga uburimyi utabungabunze ibidukikije. Nicyo gituma mwafashe umugambi mwiza, ko twe ibyo dukora turaba ikintu giteza imbere umwenegihugu wese. Mwarafashe ingingo nziza. Najye nabonye icapa canditse ko ngo duteze imbere igihugu, ngo dutera ivyamwa, ngo mu burimyi dutera ivyamwa, dukingira n'ibidukikije. Mu ntara ya Butanyerera twashitseho, baduhaye icegeranyo c'ivyigwa bakoze. Umugambwe wari wiyemeje yuko tugiye kurima igiterwa c'ivoka ku buryo kizokwinjiza mu Burundi miliyaridi w'amadolari ku mwaka. Intara ya Butanyerera yonyene yacivuga iti: "Aya ni twebwe gusa," kuko baduhaye ibiharuro, batubwira ko gushika mu 2030 bazoba binjiza ku mwaka 956 miliyoni z'amadolari mu gihugu, ku ntara imwe ya Butanyerera. None mumbwire, teranya intara ya Bujumbura nayo, intara ya Gitega, intara ya Buhumuza, intara ya Burunga, duteranye mwumviriza amahera Uburundi buzabwinjiza ku giterwa c'ivoka gusa, ko twasanze ni igiterwa kizimvye kironderwa ku isi yose. Mu Burundi naho hakaba ari intara y'amavoka. Henga hajya mbere nciye ndayabona hajya haruguru, nciye ndayabona hajya. No kuvuga yuko uburimyi nibwo bwa mbere buzoduteza imbere, kuko umuntu ashaka kwigirira ibiti 10 vy'amavoka, akabandanya yirimira vya bigori vyiwe, vya biraya vyiwe, atangorane n'imwe. Uburimyi ku ruhande rw'igihugu, tuzokomeza vya bindi vyo gusahiriza abarimyi kugira ngo iyo bahomvye basange na leta yabafashe mu mugongo, haba mu kuzana imbuto zirobanuye canke mu ifumbire. Igihugu izoguma gisahiriza. Nagira ndabizeze, abarimyi b'ibiraya batanguye kuvuga ko imbuto zisigaye ari nke kuko barabaye benshi. Za nyovu turiko turazikuraho, tuzishiramwo ivyo kurya biribwa. None rero ndiko ndahimiriza abagwizatunga n'abandi bose abishoboye kugira ngo twinjire muri urya mugambi wo kugwiza imbuto z'ibiraya, duhereye kuri za mbuto ziva muri ISABU, kuko ubu tugomba kugira abantu bazotagwa kurima irya mbuto ivuye muri ISABU, tuyiduze gushika kuri souche, gushika kuri pré-base, hanyuma duce duhereza rero abarimyi. Ico nico izotuma ibiraya naco kiba igiterwa tuzoshora hanze. Reka turakeneye yuko ubu dushora, kuko rushobora gutunga udashora. Nta muntu n'umwe ashobora gutera imbere ata kintu yashoye. Uburimyi rero ni igisata gikomeye cyane, umuntu wese, yaba umukozi wa leta, yabande, ategerezwa gukora akantu na gatoyi ko mu burimyi kugira ngo ntazasubire gusuma, ahubwo ibyo twimbuye tubishore hanze, ibindi tubifungure iwacu. Igisata c'ubutare kikiryavuze, twasanze ariho hambere igihugu kironkera amahera. Twari twarasamaye, naho dushaka ko hinjiza amahera mva makungu mu gisata c'ubutare, ariko tuba dushaka guca dukora n'amahinguriro tuze dushore. Nzonezerwa cyane mu Burundi tudakeneye ibiva hanze, ahubwo twebwe aritwe dushora. Niwo munsi nzoca ko dushitse, kandi birashoboka kuko dufise ubutare bw'ubwoko bwose, turashobora kubuhingurira aha, tukikorera ibintu byose twari dukura hanze. Hanyuma dufise n'urwaruka, urwaruka rukerebutse, ruciye ubwenge, kuko turamaze kuronka ubu urwaruka ruhingura amahinguriro. Umaze kuronka umuntu ahingura ihinguriro, ubuzi ko igihugu kigira gitera imbere. Ico ni igisata naco dushaka guteza imbere cyane. Abenegihugu usanga batagira amatongo, uzosanga borohewe, baca baja kurondera n'abaho basoroma, hama igihugu giheze gitera imbere. Hariho ikindi gisata abantu batari bazi kirimo urwaruka rwinshi, ni igisata c'ubuhinga bwa none no gutumatumanako. Ico gisata naco kirarema itunga. Ikindi gisata ni igisata c'imico kama n'inkino. Ico gisata kirakomeye. Hariho umwigeme yitwa Francine, ku kuguru kwiwe gusa ubu ni mpuzamakungu, kandi yaciye ateza imbere igihugu kuko yarubatse laboratoire ikomeye cyane mu by'ubuvuzi. Hajya n'umuntu yubatse inzuga abateje imbere igihugu. None ntasigarana amabuye n'umusenyi. Uwinuye umusenyi ntaco aronkako, uwakuye amabuye ntaco aronka, umuhedemasa akaronka, umumasa akaronka. None numva ko nabo babatunze iki gisata. Rero mwarabonye ingene twitaye ku rutare kugira ngo twubake irya stade Intwari. Ubu kya kibuga ni mpuzamakungu, aho bukera turacinjira icese. Mugabo twarabonye ko hariho inkino z'amaboko zitagira ibibuga, nico gituma hajya impande nyene burya twaramaze kubona aho tuzoca twubaka ikibuga c'imikino y'amaboko: basket, volley, handball, za karate, boxe, bose twubake aho nabo bazohora bakinira, kuko turakeneye inkino mpuzamakungu. Nagira ndababwire ikintu kimwe: mu Burundi hagira haba ikintu citwa igitangaza c'i Burundi mw'iterambere. Je ndababwiye, mu mwaka w'2030 muzobona Uburundi ico arico, muzobibona. Niho muzomenya muti yabivugiye hehe, ati yari mwijenda hajya ku kibuga. Iki kibuga naco nyene kinakiravye, kinaco rero tutegeza kucubaka. Nimiburi iburi twofuma tuhatera. None nk'ubu rwaruka rugire ya entraînement ngaha, ashitse kuri stade hoca munyuzura nkaha, ca muvuga muti basi tupfume dushira akagazo keza, ibindi tuzoba turabikora buke buke. Hajya musanga hari ama escalier neza, umuntu arorera agapira kameze neza. Tuze turanegura ivyo tugeze ko bibi, tubihindura biba vyiza. None ntitwabibonye ko bishoboka? Birashoboka. Turi kumwe twese, turi kumwe twese, turi kumwe twese, nta kintu na kimwe gishobora kutunanira. Burya ubumwe ni ikintu gikomeye cyane, ubumwe ni ikintu gikomeye cyane. Abantu bagize urunani, nta na kimwe. Noneho no mu ijambo ry'Imana arabivuga ati mugiye hamwe musabye ikintu kibabera uko nyene. Mugiye hamwe, iyi misozi mwavuga muti tubise turengane, ikaba bisa. Turi kumwe. Igisata rero c'inkino, imico kama, murazi ko n'ingoma z'Uburundi zisigaye zija mu makungu, kandi baza bafise agafezaga barabaha. Mwari muzi ko bazi imifuko igaragara bagiye hanze? Mwe ntibaba banezereje? Nta kintu na kimwe nasaze mu Burundi, nta na kimwe wokora ukabura amahera. N'uwakubuye ibarabara yasanze harimwo amahera, kandi atawe wabimutumye. Yaragiye arakubura, acaregeranya umwavu, awegeranije ucucika amase, abarimyi baca baza kugura. None ntabarose amahera? Hari ikintu yikuburiye ibarabara, atanya agafeza. Ntihagire uzovuga ngo yarabuze amahera muri ubu Burundi. Ico ukoze cose kirimwo amahera. Utamba agasimbo ucuronka amahera, utamba umuyebe ucuronka amahera. Nta kintu na kimwe ga mu Burundi ukoze kidateza imbere. Hari ikindi gisata. Umva, amahinguriro yo yurumva ni tudahinguye ntaco dushobora gutera kw'imbere. Igisata c'ingenzi, hajya iheha ngoma ndaharaba burya. Ntimwava ngo naravyibagiye. Gaston, Gaston, ndabona hariya. Musitane sinibagiye, sitane y'umukike sinibagiye. Ubu imodoka irashika. Rindira gatoyi, hajya tuzohakora. Ingenzi muzobona nga muri akarere kanyu. Murabona amahoteli ariko araza hamwe. Bujumbura yose, cya gisagara muzokibonera aha iwanyu kuri weekend. Hamwe weekend iheze, uca usanga uri kuharura amamiliyoni. Twararavye ibintu byose mu Burundi, niho n'abarotore ndababwira nti mu myaka 2 dushaka ata Murundi n'umwe tubafise miliyoni kuri konte. Mu myaka 2, je nihaye imyaka 2, zobibereka, kuko twasanze 100 vy'ibigori, nk'umuntu yavuga ngo kuryama ku matera, ngo 100 vy'ibigori bingana n'imatera. Mwumve, ushoye inkwavu 100, umuriyoni uba uryamanye ngaha umwe. Inkwavu 100 gusa. None urukwavu rumwe ko ruvyara 42 ku mwaka? Kandi ubu twarazanye inkwavu za kijambere tugomba kukwiragiza, turiko turazigwiza kugira tuzikwiragize. He nyarukwavu mu mezi 2 rurapima ibiro 3. We reka ndiko ndaronda aho muzokura uwo muriyoni. None ushoye ibigori, ugashora ibiraya, ugashora ubwishaza, ugashora ivoka. Ugashora amabungo, ugashora umuriyoni, ntitwamaze kuwurenza, twawurengeje. Je ndazi ko bishoboka ivyo nabibabwiye kandi navyize neza. Mugabo uzi yuko azoguma ari umufonctionnaire, bane ba mama ya abafonctionnaire, umuriyoni wiga mu Burundi. Aya ndabibabwije ukuri. Kubera iki? Nagira ndababwiye ngo bwa fonctionnaire mukora amasaha 8 ku munsi, mu masaha 24 ca wumva uhomba amasaha 16. Mbwira ingene wohomba amasaha 16 ku munsi ukazoronka umuriyoni. Ajya amasaha 8 nimuyakore, muce muja gukora ryandi 8 ivyanyu, hama 8 muyaryame. Emwe ndazi kugabura shabwa gatatu, 8 yo gukora muri leta, 8 yo gukora ivyawe, 8 yo kuryama. Ibyo birakwiye. Umufonctionnaire ndakabahanuye kandi ndababwire, uyu munsi mwofata ajya 8 namwe mukugundana, uwo babona muri ko muriruka yovuga ngo mugiye gukora igikorwa, kumbe ngo bagutanze hariya kwirigara kuri kontwari, n'utwara uciye uturya. Nza ndabarya kari abagabo. Umuntu adakora ntashobora gutera imbere. Nagira ndabahanure kugira ngo n'abafonctionnaire kandi abitavye akamo nabateye uno munsi nabo basigaye bifitiye agafeza. Nagiye mbona hariho umuntu yari yishoreye ingurube 3, ari wa wundi bahora bita Nyarucari kera, aca abwira umufonctionnaire ngo ndagusororeye wa mustere 6, ngo wewe wayakuye hehe? Ngo jewe nyene ngo shoye ingurube 3 nkubisemwo miliyoni 2,600,000. Ati noneho ngusororeye 100,000 we aho nzoba mpomvye. Ati kayisigaranye 3, imwe ifise amezi ingurube. Ugasanga umuntu ariko ariwagabangira ngaho azeye aziga muhira ikintu. Ubu rero turakwiye gutangura kumenya gukora. Gukora rero dukingire n'ibidukikije kugira ngo iyi si yacu ntizihave itujana tubona. Tweco dukeneye ku bene gihugu nuko tubona umwene gihugu afungura akaryama neza. Iyo bakubwiye ngo urya ngo ararya akaryama, ntamerewe neza gayemwe. Babuze ngo ararya akaryama, abafise aho aba heza, abafungura neza, abafise amahoro. None ivyo tubirose, ibindi turondera nibiki? Dukeneye rero yuko umwene gihugu afungura neza, akaryama neza, afise amahoro, akanywa amazi meza, agwaye akivuza. Nico gituma mu mugambi wo kwivuza twavuze tuti twegereze abavurira bene gihugu, hanyuma tuzane na ambulance, ntihagire ibitaro bizobaho bitagira ambulance. Nico gituma ari gusibura, hagiye yavuze gusibura utubarabara kugira ngo iyo ukitswe n'amagara mw'ijoro ugaca utelefona bagaca bazana ambulance kugutora, kuko izoba ziriho. Iyi ni imigambi myiza myiza. Iyo unywa amazi meza ingwara zibanye. Amazi ni ikintu gikomeye. Nico gituma ndababwira nti tuje kuba ahantu hari ibigwati kugira ngo amazi n'amatara bibashikire mumererwe neza. Imigambi rero murumva ni myinshi, ariko cyane cyane ndababwira hariho imigwi twitwararika. Umugwi w'ugwaruka, umugwi w'ugwaruka rutegeza kuwitwararika. Murazi ko je ndi umujama w'abajene, dukeneye ugwaruka rukurire mu gihugu runezerewe. Nico gituma umugambi payeje tugiye kuwukomeza cyane gushikaho atagwaruka ruzovuga yuko rudafise umwidegemvyo mu bijanye n'ubutunzi. Abazovuka basanga payeje ihari ibakuza, basohoka abandi binjira. Narababwiye umugani udahera, umugani w'umuzinga, akayuki kawe karasohoka kagiye kudaha, akandi kinjira, akandi gasohoka, jusqu'à l'infini. Jusqu'à l'infini. Ni ukuvuga na payeje rero ujya mugambi tugiye kuwukomeza ku buryo ugwaruka rwose rwose rw'u Burundi bazokwibona yuko ari abantu bameze neza kandi banezerewe. Hari abakenyezi, hari ikindi nabonye ku bakenyezi dutegereza gutorera umuti. Abakenyezi abagabo babona nk'uko umenga n'abantu b'ingurukizi, umenga n'abaje kurobeza. Kubera iki? Kubera twabimye ingene nabo bashobora kwisununura mu rugo bakazana. Abakenyezi rero tutegereza nabo kubarondera umugambi. Burya twataguye tuzana irya banki, Turiko turarondera umugambi mwiza uzotuma abakenyezi nabo mu muryango umugabo abona ko yazanye, atari ngurukizi, nawe yazanye. Gutyo niho umuryango uzoca ufatana neza, akaba ubumwe mu muryango, kubera ntawe uzoba yaje kurya uwundi. Ku bakenyezi iki naco hajya turi mu cigwa caco neza, umugambi tuzobagirira. Hariho abandi imiryango y'abatwa yari yaribagiwe. Twasaze igituma abakenye ntibabuca ngenda, ntibagira aho baba, ntibagira amatongo, ntibabuca ngenda. Kubera ivyo rero dushaka nabo tubaronderera amatongo, baronke aho baba, batera imbere. Abatwa bategereza kugira aho baba, bubahwe n'imigwi nabo n'Abarundi. Ubu dutegereza Abarundi twese kubumwe, turi kuziko, turi bene mugabo umwe. Nta mahanga atatu akiri mu Burundi, n'Abarundi gusa, nta n'umwe gusigara inyuma. Rero abandi nabo muri diaspora nabo nyene uca umenga abanyamahanga. Tugira tubakwege, tuborohereze, bazane imitahe kuko barayifise, tuborohereza. Je mpora ni uwo muri diaspora yizaniye umutahe ga ntuze we abatuzaniye itunga mu gihugu. None tweho twakoze iki? Tugiye rero kuraba ingene tuborohereza. Ari uje kubaka hoteli abivuge, tumurondera aho ayubaka. Ari uza kubaka inzu nziza igorofa, nawe aronke. Abo muri diaspora rero ntitwabibagiye, nabo nyene kugira ngo biyumvemwo ko ari Abarundi bagiye gukorera hanze, hanyuma bagiye gusuma basume batahana mu gihugu cyabo. Nico gituma bategereza kugira uruhara muri iryo terambere turimwo. Umuntu wese ashaka rero guteza imbere igihugu, nta kindi kihari atari kumworohereza kugira bigende neza. Iyo migwi hari uwo nibagiye? Mwumvise abanyeshuri bakiri ku ishuri vyaba ingene bimeze. Dushaka kubagira bige bazi ico bazoba, ico bazokora, ntibige bafise umwiheburo. Nico gituma tugomba kugira amashuri meza. Tugaca tuduga kugwaruka rwamaze guheza amashure n'abatagize amahirwe yo kwiga, nabo nyene tubagirire neza. Hariho ibigo abahejeje amashure turiko turubaka bazoca bagenda kwimenyererezamo kugira ngo bamenye gukora. Turamaze kubaka ikigo ca mbere mu ntara ya Gitega, hari Ikarusi. Ikigo ca kabiri kigira gitangure kubakwa muri aya mezi nyene mu ntara ya Buhumuza. Duce tugira ikigo ca gatatu aha muri Bujumbura, Burunga na Butanyerera. Urumva tuzoba dusigaje ibigo bitatu. Nawe ntivyo tunanira mu myaka 3 nyene kwe. Mu mwaka tubaka kimwe kimwe ntibizotunanira. Ni ibigo rero dushaka haba harimwo amahinguriro, aho wimenyerereza guhingura, gukora utuntu. Ivyo bigo birakomeye. Hanyuma bamwe batagira amahirwe yo kurengana umwaka w'9, nabo nyene kirazira ko baba bananiwe. Ntananiwe, burya Imana umuntu wese ramuhaye ingabirano yiwe. Urasanga hariho umwugazi, tuzoca tumucisha muri kimwe bita centre d'enseignement des métiers, utuyubake neza nayo ibemwo umwuga. Hariho bariko barankorera icigwa c'ingene izo bimeze nayo centre d'enseignement des métiers, kuko nshaka ko mu Burundi mu bikorwa vy'iterambere haba abagenero, hazoba nk'abamaréchal, hamanuka abagenero, tumanuke ku ba officier supérieur, subalterne, gushika kuri homme de troupe. Ntagiye n'umwe azosigara atari mu bikorwa vy'iterambere, uwo ari we wese. Hanyuma tugende kuri chaîne, murabe ingene tuzo Uburundi buzotera imbere. Nababwiye yuko Uburundi, emwe, hagira haba ikintu kizokwitwa igitangaza ngaha muri iki gihugu, igitangaza ku Burundi, kandi mu myaka ntizorenga imyaka 30 Uburundi batanditse mu bitabo bati igihugu cy'igitangaza tubonye. Kuko umutahe turawufise, ntushobora kuba ufise umutahe ngo uhombe. None rero reka sozere, nari ndabayagi. CNDD-FDD ramba! Abagumya banga komera! Ibisi vy'inkona ramba! Abakenyerarugamba kenyera zigume! Ako kantu kararyoshe, kararyoshe kabisa. Imbonerakure duga imisozi! Iyo uhanganye n'umwasi yitwa ubukene uraraka kandi nturuha, nturuha, ugumuratse gushikaho umwasi ubukene azokwiruka neza, tumutuze ubwo yitwa ubukene. None rero reka sozere ndabatuma. Kuko mwebwe ntavyo ndabigisha, ibi nari ndiko ndababwira kugira muje kubiyagira abataje n'abatari mu mugambwe CNDD-FDD, bari mu yindi migambwe, ndetse n'abatari mu yindi migambwe, kuko dukeneye urunani. Nico gituma dushaka amajwi 100%. Gutsinda nta ngorane, umugambwe CNDD-FDD amajwi twitoye honyene nta ngorane, tuzokwitora dutsinde. Mugabo kubera dushaka ata murundi n'umwe asigara inyuma, genda mu mitumba yose mubigishe imigabo n'imigambi tuzaniye igihugu, mubabwire mutereka gusanzaza amajwi, ingo tugire urunani twese. Kuko ndipfuza ko aya matora kiba ikimenyetso c'urunani rw'Abarundi mu iterambere ry'igihugu, twese atanumwe avuyemwo. Noneho n'abajya b'iyindi migambwe n'abatari mu migambwe nibaze tugire urwo runani, tugire ico kimenyetso mu gutora mu isandugu, twese dutora CNDD-FDD, twese atanumwe avuyemwo. Igituma mwateye imbere nuko mwashiririye, ntimuhave murondera ikindi, nuko mwabaye bishirira mugashirira. None genda n'abandi mubashiririze bakanure bamere neza. Nico gituma ndabwira nti tugenda atabwoba, bose bakanure. Tuzobashiririza nyene kandi bazovyemera.